So yun mga pahingaga sa mga kawaray, so for today's video tigatukit niya sa San Roque Northern Samar. Kaupod na to si TG mga kawaray, kay may quick babal yung importante. Ayan mga kawaray, na nakasakay nakit sa sampan diyan sa Lawang Fort mga kawaray. Yan syempre kaupay kung taman kay kunura man isad sining sampan ano, para di nakit magtinabok-tabok sinsuad sining nga magamit pa sampan. Kung may daman tulay kaupay kung ta mga kawaray nga diretsyon na naton biyahe. Yan di rin nakitunta mabayad pa. So nato ko tay barayad gasolina tala ko ton isang litro ano. So ayan talaga kay darasan ora patuloy mga kawaray sugad sinan kamutangan diyan sa aton sa Lawang Northern Samar. Sasakay mo an scooter sa sampan. Siyempre matabok mga kawaray, kaya delikado gud mga kawaray kung inyang panahon maraot. Kaya ang pagtabok sa scooter makori. So ayun mga kawaray, adi nakit niyan sa rawis nga syempre ako video mangin na ulang nga bakal na naman ni. And syempre makitbutangan sa naton cellphone. So diyan natin binutang bisa may naulang gyapon nga bakal. So nakapagpimit na gid san 70 pesos mga kawaray san pagtabok dihan sini sa Lawang. Ang dating fort sa rawis der sa sini mga kawaray, yan nakaupay pa no, haluag di kan daraman mga sarakyan nga napaka-parking mga kawaray ano. So naiimod man niyo nga kung gaano kaupay na niyan ang rawis sport ano, haluag nira mga kawaray sang gara di parkingan mga kawaray na karapantalan. So adi na kita na biyahe mga kawaray tikang sa rawis port yan to nakit mga kawaray. So naimod man niyo nga sud sinian kalye nira. Yan syempre mga kawaray mag-iya fast forward nakit adi nakit niyan mga kawaray sa lugar sa San Roque. Ayan, so mga kawaray adi kami sa gibalyoan ni King store. So adi kami mga balyo 10. So yun lang mga kawaray, thank you for watching. Hanggang dito na lang tayo.